Langpher havar amei atum ahin pen KCS turikam amei keseng pon. Rukasen College along Executive Committee examine peer team atum pen Rukasen College along NAAC inspection nanghumri pen NAAC result CGPA 2.64 B plus grade Rukasen College pen chepalong pon. Non birta angton pen arju-ik tha. 1974 aningkan aphrang KYF along kachepadukdun ameiphu chunbang atum aphan pusitame Star Talent aningkan karcho-etji pu alam aputhak sitame chingvai chingsai pon. Volongkom Aji Mini Stadium asai hem along non kevangji ingdeng 31 Langpher havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon dunji aphan KCS turikam amei keseng pon lapen 1974 aningkan aphrang pen KYF along keklem kachepadukdun abangphu bangphi atum aphan pusitame karcho ajai mek seta dengponji pusi pachini pon. Bangso karchoji arni lake non kevangji Paipai chiklo niphai 11 arnisi kadokave atum aphan pusitame Star Talent aningkan karcho ponpo lapen chikimo ponpo pusi nangthan nangpachinidun. Volongkom Aji pen nangkelo birta Joykim Taro, News Desk Report, Pei News. Nanglitum la news channel atum aphan choro parlo, nanglitum labangso nelitum Star Talent karcho mate kachikimo labangso ahavar tin along nelitum mate la halaso ahut konatsi la 1994 pen aphrang jitu Youth Festival along kebi, labangso Youth Festival kebi along kacherapdun meiphu lapen kongchunbang lapen alanglitum along kadokave kacherap atum aphan nelitum ahavar tin along labangso Youth Festival kebi along karcho labangso asai angdeng aphansi pini labangso amei pini dak labangso amei kepado lapen ladak Langpher havar amei pensi labangso amei kephalo. Lasi ladak nelitum ta KCS Central Committee pen nangchetongdunlo, lasi ladak arni hot ponlo, ladak ke mo Paipai chiklo la 11 arnisi ladak labangso karcho mate kachikimo labangso amei do-ikpo. Lasi halaso ahut nelitum ladak keklem kedam atum an aphan nelitum karcho-ik aphansi non nelitum labangso amei dengponlo. Lapen labangso Star Talent along pensi nelitum pacherap pensi labangso asai angdeng dengponlo. La aphrangsi ke nelitum kedeng Hamren lo, ladet pen Dillai, Dillai det pen lapen Howraghat dolo. Non next abang Kheroni dopo, 16 arni, 16 July, lapen 30 abang ke Dongkamukam dopo, lapen laso aphrang 28 dak Phuloni dopo. Phuloni Tarabasa along ta aphrang bilo po, lasi dak dopo, laso det si dak Langpher along ta dopo. Lapen la jitu ilitum Star Talent karcho labangso ahut abang ke ilitum alohi sarpi, ilitum India President aphansi nelitum chophalo. Labang halaso chopha aphan nelitum dak pen nelitum chetong damlo alangliphan, dak Hosti Mela pu Kaziranga along kevang ahutsi nelitum ladaksi alangliphan appointment longloklo. Long pen neli mata dunlo, hadak chetongdunlo, lapen alangli ta pulo nangdunvekpo pulo, lapen Assam Chief Minister sitame nelitum batai kethomlo chingvai. Lasi alanglitum ta nangpulo, nelitum ta nangbor-ipipo matha nangnelo, lapen alanglitumsi labang kadokave nangcherapdunlo, labangso jitu alangliphan kevanji aphan abang ke, lasi la-an avelo. Karbi Riso Nimso Rong Aje la Star Talent karchoji aphan pini nelitum tirikam amei keseng lapen ke Star Talent karcho labangso karchoji aphan pini nelitum chingvai chingsai ponlo. Lapen ke nelitum labangso kechari ponji aphan la non kevangji Star Talent karcho, Star Talent asengkan, jitu la non Karbi Riso Nimso Rong Aje atum Langpher ahavar pen kosonsi mesen pen pachun pon nangji ma, labangso committee nelitum seng pon-iklo, President Secretary pen chenglok, aru arim committee do-an ta pini nelitum chingvai sar pen nelitum seng pon-iklo. Lasi nelitum kedamtang aningkan ason thakthaksi mesen pen kepachun ponji aphan bor-i ponpo. Athe penang abang ke ilitum Star Talent karcho aningkan penaklo, ingdeng 50 an nangleroklo. Lasi labangso ketalon ponji aphansi nelitum pini mesen pen nelitum chingvai chingsai ponlo. Laso ateng pensi committee ta nelitum seng pon tanglo. Si kadokave neli chonere kangtung abang ke lalo. Jutang le avelo pulo tangte khei ta angthek avelo. Jutang le kevirlo pulote khei ta arje virdetji. Lasi jutang apharman anuttin abangphu bangphi tame cherap chetodun nangpo. Bidi sore do-an sitame bidi sore pidun nangpo. Lalo pulo tangte ilitum ajutang sitame ansose paphrang dunpo. Athe non an abang ke ilitum ajutang henlo abarim nailo, India angkang langdamlo pulo tangte khei angbong ta abarim nai akhei ke ilitum Karbi akhei henlo. Pindeng sumpot apen langdamnon ilitum choklim, ilitum ingchu pame, ilitum ajutang jubat elam iki kedo pame akhei lasi laso kaike padothepi aphansi ilitum anuttin abangphu bangphi sitame bidi suri nangpidun nangpo, nangcherap nangchetodun nangpo. La-an avelo neli than amei abangke. Tame kedamtang aningkan tame nanglitum penang an nangchepadukdunlo. Lasi non asengkan lethot ta nanglitum ahin pen sitame ansose nangcherap nangchetodun nangpo. Ilitum ajutang apharman pirthe det along sitame pachethangdun thek nangpo. Lasi la-ansi nanglitum athengno chu nangri thek chot. Maiphu ke nelitum penang la Sertalin Karcho laso along jitu zonal, ki kobo, reception committee labangke Longkiri Terang aphansi nelitum ingvai ponlo. Lapen ke kongchumbang abangke Joysing Singnar alangliphansi nelitum ingvai ponlo. La anuttin tame bidi sore chipidunji aphanlo. Je neli dak local MAC lo, neli si dover nangji pu alam ave. Neli laso committee along, neli methangsi labangke nelitum chingvai pensi mathalo. Je aningkanvang sitame anuttin aphan pilo, labangso reception committee a president abangke larpon voipo. Penang chuneng kedamtang neli dolo, penang ako Longkiri aphan piponlo, moning ako anut kaprek aphan piponpo. Lalo pulo tangte anuttin sitame kopilo jutang apharman apor nangchipidunlo pu labangso abangke angthek ilitum longpo. Alanglitum along tame bidi sore dopo, alanglitum ta on an abangke bor-i ponpo. Non neli si dover nangji pulo tangte lake neli ko-an abangke thek, neli along kedo lasi thek chotpo. Ingdangdedetpo. Lasi anuttin abangphu bangphi along ta, anuttin along ta kethek ahormu do apotsi. Laso alongsi ilitum kethek ahormu tame chepaklangdun nangpo. La-an avelo. Rukasen College along Executive Committee examine peer team atum pen Rukasen College along NAAC inspection nanghumri pen NAAC result CGPA 2.64 B plus grade Rukasen College pen chepalongpon. 1992 Rukasen College lo kecharli asai hem nangpudet pen higher secondary lapen degree angdeng kacharli aphan Bokolia along Rukasen College pemanponlo. Bangso Rukasen College nangthanbom vangbomsi pining asengkan abangke kedamtang Aru achiklo niphai 14 lapen 15 Rukasen College along Delhi pen Executive Committee examine peer team atum nanghumrisi Rukasen along kopipi asonsi kedo ma kave. Lapen bangso Rukasen College along kopipi department si kedo ma pu haihui angthek NAAC team atum pen langtarliponlo. Lapen NAAC inspection team atum pen lapen Rukasen College along Principal Dr. Milan Banik lapen department atum do-an pen NAAC team atum pen bangso nangkahumri ahut executive meeting amei chingki chethanpon. Bangso NAAC inspection asai kedengpon lake Delhi rongsopi pensi dengponlo. Lapen Government College do-an ta humriponlo, bangso kahumripon along Rukasen College sitame keme angthek NAAC asatlang chepalongponlo. Rukasen College along a Principal Dr. Milan Banik alangli pen sitame aning cheparong pen lapen Rukasen College along department do-an athanbang atum sitame aning cheparongpon rinti. Lapen bangso a college along teaching staff lapen non-teaching staff kadokave bang 35 an do. Lapen kevangjilang arni sitame Rukasen College along kecharli ahin kemesenji aphan department tin atum sitame ansose lo kethanpon pameji aphan bor-iponthu pusi ningjepon. Lapen bangso Rukasen College along science stream non amat ke avelang sitame bangso a college along science stream kepadoponji angsong kangtui chingki pu chethanponbomlo pusi Principal Dr. Milan Banik pen ningjepon. NAAC result CGPA 2.64 B plus grade kelangpon aputhak Rukasen College along Principal Dr. Milan Banik ahin labangso a college along ha kecheng pen non kedobomlo kecharli ariso ejang atum aphan kachoro pajirpon. B plus পোৱা হৈছে বুলি শুনা পাইছোঁ। তো এইটো কথা লৈ আপুনি কি ক'ব বিচাৰিব? তাৰমানে এইটো আমি মানে নাকৰ এছেচমেণ্ট এইটো কলেজবিলাকৰ, সকলো কলেজৰ এইটো এটা মাণ্ডেটৰী ইছ্যু। আৰু সেইমতে আমি মানে যোৱা 2015 চনৰ পৰা আৰম্ভ কৰিছিলোঁ প্ৰচেষ্টাটো। কৰি কৰি পেলাই শেষত গৈ পেলাই আমি গোটেই ডাটাটো আপলোড কৰিলোঁ। আৰু কৰাৰ ফলস্বৰূপে যোৱা 14 আৰু 15 তাৰিখে, যোৱা 15 আৰু 14 তাৰিখে নাকৰ তিনিজনীয়া পিয়াৰ টিম এজন আহিলে মহাৰাষ্ট্ৰৰ পৰা। আহি তেওঁলোকে কলেজৰ গোটেই আভ্যন্তৰীণ বিষয়বস্তুবিলাক লৈ পেলাই তেওঁলোকে ইনস্পেকশ্যনো কৰিলে। কৰি পেলাই তাৰ পৰিণাম হিচাপে আজি তেখেতসকলে আমাক এটা ভাল ফলাফল দিলে। এইটো হ'ল CGPA 2.64, অৰ্থাৎ B plus grade. অৰ্থাৎ বৰ্তমান আমি কলেজখন B plus grade পাবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। সুদূৰ ভৱিষ্যতে আমি আশা কৰিছোঁ যে কলেজখনক আৰু উন্নত কৰি অন্ততঃ A plus grade পাবৰ কাৰণে আমি গোটেই সমূহ শিক্ষক কৰ্মচাৰীৰ সৈতে আৰু চেষ্টা আমি অব্যাহত ৰাখিম। আৰু আজিৰ এই শুভক্ষণত মই সমূহ ৰাইজক আৰু আমাৰ যিসকল সাংবাদিক আহিছে মোৰ ওচৰতে, সকলোকে মই আন্তৰিক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। ধন্যবাদ, কাৰ্ডম। কলেজত নটা ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে আৰু মুঠ আমাৰ শিক্ষক কৰ্মচাৰী হ'ল 24জন আৰু non teaching staff আৰু তেখেতসকল 11জন আছে, টোটেল 35। তো এতিয়া আমাৰ যিটো ষ্টেটাছতে কথা কৈ আছোঁ, এইটো বৰ্তমান আমাৰ এডমিশ্যন চলি আছে। ইতিমধ্যে 271 HS first ইয়াৰত ভৰ্তি ইতিমধ্যে হৈ গৈছে আৰু হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীটো আমাৰ আগৰ পৰাই আছে, 225জনমান আছে ছাত্ৰ ছাত্ৰী। PDC এডমিশ্যনটো অহা 10 আৰু 11 তাৰিখে আমি লওঁ। গতিকে গোটেই প্ৰচেছটো চলি আছে। এডমিশ্যন লোৱাৰ পিছত ক'ব পাৰিম কিমান ল'ৰা ছোৱালী আমাৰ এডমিশ্যন হৈছে। কিন্তু ইতিমধ্যে ল'ৰা ছোৱালী প্ৰায় 400 ওচৰা ওচৰি ল'ৰা ছোৱালী আবেদন কৰিছে এডমিশ্যনৰ কাৰণে। তাতে কিছু ল'ৰা ছোৱালী বাদ পৰিব, কাৰণ কিছুমানে বেলেগত যাব আৰু বাকী যিবিলাক থাকে এডমিশ্যনটো হ'ব। আৰু কথাটো মানে আচলতে আমাৰ অনুষ্ঠানৰ কথাটো প্ৰায় 2017 চনৰ, 16 চনৰ পৰাই চৰকাৰে আমাক এটা প্ৰস্তাৱ দিছে, যিবিলাক অনুষ্ঠানত মানে ছায়েন্স ষ্ট্ৰীমটো লাগে, তেওঁলোকে আবেদন দাখিল কৰিব লাগে। সেইমতে আমি যেতিয়া মিটিং পাতিলোঁ, governing body meeting, তেতিয়া আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট ছাৰ আছিলে। মিটিং পাতি প্ৰস্তাৱ কৰি পেলাই গভৰ্ণমেণ্টক আমি এই বিষয়ে প্ৰস্তাৱ দিছিলোঁ। ইয়াৰ পাছত প্ৰথম পৰ্যায় হিচাপে চৰকাৰে মানে 50টা কলেজত ছায়েন্স ষ্ট্ৰীমটো দিছিলে আৰু নেক্সট পৰ্যায়ত মানে আৰু কলেজবিলাকত দিয়াৰ কথা আছিলে। মই খবৰ লৈছোঁ, খবৰ লোৱাৰ পাছত তেখেতসকলে মোক কৈছে যে নেক্সট পৰ্যায়ত যিটো আমি কলেজ দিম, তেতিয়া হয়তো আপোনালোকৰ কলেজত আহিব। কিন্তু এতিয়ালৈকে সেই বিষয়ে আহি পোৱা নাই। হয়তো অহা দিনত আমি তাৰো এটা ভাল খবৰ পাম বুলি পেলাই আশা কৰিছোঁ। আমি খুবেই আনন্দিত যে আমি এনেকুৱা এটা আমি গ্ৰেড পাবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। গতিকে আমি খুবেই আনন্দিত হৈছোঁ আৰু সকলো নিউজ চেনেলক আমি আন্তৰিক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। এইটো এটা আমাৰ সামূহিক এটা প্ৰচেষ্টা। গতিকে এই সামূহিক প্ৰচেষ্টাৰে আমি ঐক্যবদ্ধভাৱে আমি যিখিনি কাম কৰিছোঁ, কষ্ট কৰিছোঁ, গতিকে সেই কষ্টৰ আমি যিটো ফল আমি লাভ কৰিছোঁ বুলি আমি ভাবিছোঁ। আজি অতি সুখৰ দিন, ভাল লাগিছে। আজি আমি নাকৰ এছেছমেণ্টত B grade পাইছোঁ, বকলিবাসীলৈ B plus পাইছোঁ। বকলিবাসী ৰাইজলৈ ধন্যবাদ থাকিল, তেওঁলোকে সহযোগ কৰিছে আমাক। প্লাছ কলেজৰ সকলো কৰ্মী, ষ্টুডেণ্ট, টিচাৰ সকলোকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ, সকলোৱে সহযোগ কৰিছে, বহুত ভাল লাগিছে। আমাৰ যিটো ইচ্ছা আছিলে বা কামনা আছিলে, তাতকৈ আমি ভাল ৰিজাল্ট পাইছোঁ। ধন্যবাদ। আজি সঁচাকৈ এটা বৰ আনন্দৰ দিন। মই এইটোৰ কাৰণে কাক মানে হেৰি দিম, আচলতে এইটো আমাক গোটেই আমাৰ staff A to Z, আনকি দুখীৰামৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ৰামসিং, হনসিং, তোষেশ্বৰ, চকীদাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ একেবাৰে প্ৰিন্সিপাল পৰ্যন্ত, কোঅৰ্ডিনেটৰৰ পৰা চব ডিপাৰ্টমেণ্টৰ চবেই সহায় কৰিছে, কোনো তাত কম পৰিমাণৰ হেৰি নাই। চবৰে সহায় আছে, অৰিহণা সম্পূৰ্ণভাৱে আছে। আমাৰ এলুমিনি ষ্টুডেণ্ট, যিসকল পুৰণি ছাত্ৰ-ছাত্ৰী, তেওঁলোকেও আমাক যথেষ্ট সহায় কৰিছে, যথেষ্ট বহুত ক্ষেত্ৰত আমাক ডনেশ্যনো দিছে। তাৰপিছত আমাৰ নিজৰ যিটো কাৰেণ্ট ষ্টুডেণ্ট, সেইসকলৰ কথাটো ক'বই নালাগে, তেওঁলোকেও আমাক যথেষ্ট যথেষ্ট সহায় কৰিছে। চবকে আমি বহুত বহুত ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আমি আচলতে যিটো এক্ৰিডিটেশ্যনৰ কাৰণে কমেও 5 বছৰ চেষ্টা কৰিব লাগে, আমি সেই তাৰ ক্ষেত্ৰত মাত্ৰ 2ৰ পৰা 2.5 বছৰহে কষ্ট কৰিছোঁ, সঁচা কথা ক'ব গ'লে। আৰু মেইন কথা, অন্য অন্য কলেজত, যিবিলাক ডাঙৰ ডাঙৰ কলেজত ফাৰ্ষ্ট চাইকেলত ভাল ৰিজাল্ট পাব পাৰে, কোনো ডাঙৰ কথা নহয়। ইয়াতকৈ ভাল ৰিজাল্ট আমাৰ কেতিয়াও হ'ব নোৱাৰে। মোৰ মতে B plus grade এটা বিৰাট ডাঙৰ এফৰ্ট, আৰু এইটো CGPও আমাৰ বহুত ভাল হৈছে, 2.64, যিটো কাৰ্বি আংলঙত কোনেও পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। মই নিজেই ডাঠিকৈ ক'ব পাৰিম, এতিয়ালৈকে 2.64 কাৰ্বি আংলং কোনো কলেজে এফৰ্ড কৰিব পৰা নাই, যিটো আমি পাইছোঁ। আমাৰ নিচিনা এটা ইণ্টেৰিয়ৰ প্লেচ, কেইজনমান মাত্ৰ শিক্ষকৰ আমাৰ চাকৰি পাৰ্মানেণ্ট হৈছে, তাৰ ক্ষেত্ৰতো আমি এটা ইমান ডাঙৰ এচিভমেণ্ট লাভ কৰিব পাৰিছোঁ। সঁচাকৈ, this is very great achievement for us, all the staffs, all the colleagues and all the students, চবৰে ইয়াতে অৰিহণা আছে। মই ডাঠিকৈ কৈছোঁ, আমাৰ যিটো প্ৰচেষ্টা, সেই প্ৰচেষ্টাৰ আমি সফল লাভ কৰিছোঁ। Thank you. Sir, আপোনাৰ যোনটো কলেজৰ যোনটো নাকৰ ৰিজাল্ট পাইছিলোঁ, 2 পইণ্ট, মানে B plus পাইছিলোঁ। হয়, B plus। এইটো আপোনাৰ এক্সপেক্টেশ্যন মতে হৈছে না আপোনাৰ এক্সপেক্টেশ্যন অলপমান ভাল হ'ব বুলি? আমি ভবাতকৈ বহুত বেছি আমি এচিভ কৰিছোঁ। আমাৰ যোৱা 14-15 তাৰিখে আমাৰ নাকৰ ইনস্পেকশ্যন আছিলে আৰু সেই ইনস্পেকশ্যনত আমাৰ সমস্ত বকলীয়াবাসী ৰাইজৰ লগতে আমাৰ ন পুৰণি ছাত্ৰ-ছাত্ৰী, আমাৰ কলিগ সকলোৱে আমাক সহায় সহযোগিতা কৰিছে আৰু আমি ভবাতকৈ বেছি ভাল ৰিজাল্ট আমি কৰিছোঁ বুলি ভাবিছোঁ আৰু সকলোৰে হৈ মই আন্তৰিক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু অতি আনন্দিত। চেনেলক আমি এই সুযোগতে আমাৰ আন্তৰিক ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ইমানেই ভাবিছিলোঁ, আমি B plus যোনটো পাইছোঁ, আমি সিমান পাম বুলিয়ে ভাবিছিলোঁ। আৰু খুব কম সময়ৰ ভিতৰতে আমি ভাবিছোঁ আমি যথেষ্ট সুখী বি প্লাছ পাই। আৰু প্ৰথম চাইকেলত, ফাৰ্ষ্ট চাইকেলত বি প্লাছ পোৱাটো বহুত এটা ডাঙৰ কথা বুলি ভাবিছোঁ আমি। আৰু হয়তো ছাৰে যিহেতু মোৰ আগতে কৈছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰতে আমি হয়তো প্ৰথম, নহয় জানো? গতিকে আমি বি প্লাছ পাই যথেষ্ট সুখী আৰু আমি সিমানটো আমাৰ এক্সপেক্টেশ্যনো সিমানেই আছে। ইষ্টাৰ্ণ কলেজো বি প্লাছ পাইছে। হয়। কিন্তু আমাতকৈ CGPAটো কম। CGPAটো আমাৰ বেছি আৰু। আৰু কেনেকে লাগিছে মেম? খুব ভাল লাগিছে। আমি যি কষ্ট কৰিছিলোঁ, আমি গোটেই ৰুকাচেন মহাবিদ্যালয়ৰ সমূহ পৰিয়ালে যি কষ্ট কৰিলে, তাৰ কষ্টৰ ফল আজি আমি পাইছোঁ। সেইকাৰণে যথেষ্ট সুখী আৰু বহুত ভাল লাগিছে।